Sonini laleli. Lawula dwala lethu etinhlitiyweni tetfu. Uthezulwini nasemhlabeni yalawula. Wathi Mose egameni likaJesu ukhuluma kanye kube ngathi ukhuluma kanye. Babe, siyabonga. Khulumisana letimpilo tetfu. Sifuna kuva wena, Nkulunkulu. Sifuna lakho mpilo. In the name of Jesus. Father, we thank you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyaku-assurisha ukuthi ngeke uthi kunjalo. Hallelujah. Angeke ujike unjalo mntwana. Kukhona uNkulunkulu ushintsho lwatalweni empilweni yakho. Egameni likaJesu. Labanye baye bakhale bathi, "Hawu, asiyike lesine, thina siprefer Tuesday, lesine unjani njani." Hallelujah. Lesine wawo wonke umuntu. Praise God. Noma singakubita thina ukuthi ilanga labomake, but le ilanga lemuntu naNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Sikhuluma ngalo Kristu yena yedvwana. Kuningi lokuphakanyisiwe namuhla, but siphakamisa Kristu open heavens. Amen. Angeke kwenteke sijike ngalenye ilanga sikhulume lokunye, sinike lokunye. Asiphathisani lutho ngaphandle kokuthi siphathise livi laNkulunkulu. Haleluya. Ngiyakuvela wena utayele kuphatha, asiphathisani lutho ngoba sifuna ukufundisa kugama. Haleluya. Haleluya. Siyazi ukuthi nasishicilele lelivi laNkulunkulu kutaba nemehluko empilweni yakho. Provided nawe uyavuma kulithatha. Haleluya. Kulukhuni ke ukuthatha livi laNkulunkulu kulabaningi ngoba libukeleka phasi. Egameni likaJesu. Uthi lomunye ngalenye ilanga, egameni likaJesu, livi laNkulunkulu lithathelwa phasi kulabo lababhubhako. Ubotibona ukuthi nangabe uthathela livi laNkulunkulu phasi, ubodati ukuthi uhamba indlela leyekubhujisweni. Haleluya. Livi laNkulunkulu likuphila endleleni. Bekangeke ahlabelele lo mhlabeleli ukuthi likuphila endleleni angakaliboni. Ngalamanye amagama kubita ukuthi libone livi laNkulunkulu lisebenta kuyakho impilo egameni likaJesu. Utolibona la ndleleni ukuthi ngempela uNkulunkulu uyaphila. Haleluya. Siphume ekubeni kuma lip service. Uyade bazalwane, ngiyeva ebuhlungu kuthi nanamuhla solwasathi sifanele sikhone Kristu ngeliqiniso. Haleluya. Haleluya. Hayi ngetindzebe temlomo, ngeliqiniso. Nekuhamba kwakho, nekukhuluma kwakho, nekwenta kwakho asekube kulelivi. Haleluya. Ngiyakuva mina vele une-engaleneni lithi thukuthela kodwa ungenti njani ungone. Ngiyeva mina engaleneni lithi thukuthela kodwa lilanga lingenti njani lingashoni. Lokho siyanikwa le allowance. Haleluya. Aphindze afakaze lomunye athi kungaphumi nalinye livi lelibolile emlonyeni wakho. Lana ngaba laphuma kositawushona nathi. Umbacedza nje ukuthi amen. Nakaphuma, hawu, sekonakele. Haleluya. Acetha nje ukuthi amen. Maye siyawubudo. Kodwa umuntu ngale uyawusilanda ngaphambi kwaJehova. Kodwa umuntu ngamunye akhulumela mesethi lakhuluma engasho. Lemisebenti yami beyinja ngoba uhlolwa ngale misebenzi. Haleluya. Hayi ngekukhuluma ngale misebenzi. Haleluya. Ingabe imisebenzi yethu thina nawe injani? Nangathiwa nje kuhlalwa phasi kuyabhalwa. Bangabhalani ekhaya kini ngawe? Bangabhalani? Indvodza yakho ingabhalani nje ngawe? Haleluya. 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 Bantu abakini bangabhalani ngawe? Bantu abakho bangabhalani ngawe ungumdala? Haleluya. Asesibe tibonelo. Egameni likaJesu. Haleluya. Ngiye ngive nabafakazi sisesemhlabeni bazalwane siko perfect. Haleluya. Msuthi justify. Do what is right. Ngathi justify. Haleluya. Do what is right. Uhambe etimisweni taNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Silahlekelwe ngemandla ekukhonta uNkulunkulu. Salahlekelwa kuhlonipha uNkulunkulu. Kusilahlekela. Awuvule make Dlamini ku Proverbs 31 verse 25. Kuthiwa kwakunamake lapho. Kunenjelo kutawukhulunywa la egameni likaJesu. Haleluya. Kwakunamake lapho. KuProverbs 31 verse 25 egameni likaJesu. Haleluya. Wangihlawulela wanginqobela imisebenzi yakhe yabonakala. Wayihlawulela wangihlawulela wanginqobela imisebenzi yakhe yabonakala. Imisebenzi yakhe yabonakala. Imisebenzi yakhe yabonakala. Wanginqobela, wanginqobela. Imisebenzi yakhe yabonakala. Thina mhlabeleli lemsebenzi yaNkulunkulu ibonakala la kimi. Ingabe ngithi nawe iyabonakala yini? Haleluya. Uqala ngethi wahlawulelwa. Yeah. Haleluya. Kunokuhlawulelwa tono takhe tithethelelwe kwabo kwase kubonakala imisebenzi. Haleluya. Yase lemisebenzi ibonakala kuye. Ungayihlabela yini wena le ngoma? Haleluya. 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 Thembekile uNkulunkulu. Uke kwahlabela lomunye yathi ngamangala egameni likaJesu. Iyahlatshelwa le ngoma ithi nabantu babone uhambiso kwakhe. Uyahlabela lo mzalwane uhlabela kahle kakhulu. Ubhizi lolo laceleni kwethu. Uthi ababone kuwe, ababone kuwe, uhambi. Ngathi what is this? Bantu bayakubona. Uphishena nabantu babone lolu uthi ababone kuwe. Bangasho imvelo ukuthi Nkosi yami uNkulunkulu abonakale kithi ngekweqiniso. Ngoba lana kwase kuyimpikiswano. Kuthi hayi uyahlabela kona mane bantu siyakuva uya but akubonakali la kuwe. Haleluya. Haleluya. Akubonakali. Haleluya. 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 Fundza Nkosi. Taga chapter 21 verse number 25. Sihloko sithi umfati sibili. Wembethe emadlane kuhlonipheka. Usakhonta uNkulunkulu ubhekekile ukuthi wembathe amandla. Nayi le dress code lethintekayo. Haleluya. Usakhonta uNkulunkulu yembatha kuhlonipheka egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Futhi akesabi lutho ngelikusasa. Futhi akesabi lutho ngelikusasa. Silahlekelwe silibandla laNkulunkulu. Silahlekelwe kunasembatho sekwembatha amandla kaNkulunkulu. Sekwembatha kuhlonipheka egameni likaJesu. Singesabi lutho ngelikusasa. Nangabe letintfo leti letintsatfu setisilahlekele kwamele kutsi sinxuse kuNkulunkulu kutsi asisite asivuselele emphefumulweni yetfu asivuselele emphilweni yetfu kutsi Nkosi sisite ngalawo mandla nankha latsenjiswa bafundzi nami ngiyawadzinga ngoba angilahlekele. Haleluya, haleluya, haleluya. Silahlekelwe ngemandla nekuhlonipheka. Haleluya. Kwafika egameni likaJesu. Haleluya. Kuthiwa lo make lona akesabi lutho ngelikusasa. Thina sesiyesaba because kunetintfo letisilahlekele. Kanti kube sinalamandla uNkulunkulu lasinikete wona ekumkhonta noma simo sivuma noma singavumi, ekumhlonipha uNkulunkulu noma simo singavumi, angeke sesabe lutho ngelikusasa because siyati ukuthi uNkulunkulu uyalikhathalela likusasa lethu. Haleluya, haleluya, haleluya. Noma ke lona abe ngumsiti longuyena yena. Haleluya, lo wembethe amandla, lo mbethe nekuhlonipheka. Haleluya, haleluya. Kulamalanga sekulukhuni egameni likaJesu ukuthi sisembathe kuhlonipheka egameni likaJesu because livangeli sesilende indali egameni likaJesu, sesenta noma ngayini nakuleli vangeli bese lokuhlonipheka kwelivangeli kuyalahleka etimpilweni tethu. Haleluya, haleluya. So kumcoka bazalwane ukuthi sicele uNkulunkulu namuhla emini ukuthi Nkosi sirenewe ngamandla lamasha egameni likaJesu. Sekusilahlekele, ngiko sesilesaba nelikusasa ngoba silati ukuthi lisiphathelene, kanti nasihleli kulamandla Kristu egameni likaJesu asinowusaba lutho. Kuke kwahlabela lo mhlabeleli wathi asiyukwesatshiswa lutho uma sihamba endleleni yenkosi. Haleluya. Ngalamanye amagama wesuka la kule ndlela yaNkulunkulu egameni likaJesu kunetintfo letitakwesabisa usahamba. Haleluya. Haleluya. But ngiyamthanda ke Davide ngalenye ilanga lo wabe seyakhuluma asetimeni wathi ngiyati ukuthi Simakadze ungemandla ami. Haleluya. Thina kuyasilahlekela uma ngabe sisetimeni kuthi sisho ukuthi Simakadze ungemandla ethu. Siyawadinga lamandla. Uthi lo mhlabeleli usizwise lawa mandla amakhulu sisise moyo ongcwele sisise mama Sivise lamandla asesilahlekele, buyisela kuhlonipheka babe sekusilahlekele egameni likaJesu. Sesifikelwa kwesaba egameni likaJesu nangekulikusasa lethu. Sicela Nkosi usivise lamandla njengoba bethembisa abafundi bakho, nathi Nkosi sivise. Hallelujah. Hallelujah. Psalms 18 verse 1. Hallelujah. Bese kuba 3 verse 19 egameni likaJesu. Yenta uNkulunkulu abe isource yemandla akho. Yenta uNkulunkulu abe isource yalamandla. Bese ucela uNkulunkulu uyakuvuselela egameni likaJesu. Njengoba namhla ngikhuluma nebantfu lasabaphelelwa kunamandla egameni likaJesu nangu Kristu egameni likaJesu lovisana namandla lovuselela namandla longeke akushiye unjalo takunika amandla lamasha ekukhonda. Hallelujah. Psalms 18 verse 1. Tihlabelelo 18 verse number 1. Sihloko sithi Davide uhlabela ngokusindziswa nangekuncoba kwakhe. Ngiyakutsandza Simakadze wena longemandla ami. Hallelujah. Hallelujah. Awuphinde uphinde Nkosi. Usho sihloko bese uyafunda futhi. Sihloko sithi Davide uhlabela ngokusindziswa nangekuncoba kwakhe. Hallelujah. Davide bekabhekene netimpi. So uyahlabelela ngekuncoba kwakhe egameni likaJesu. Ngalamanye amagama ngithini kuwe? Lamandla avuseteleleka usetimeni nawutawati kutsi ngubani lohamba naye kule ndlela. Hallelujah. Hallelujah. So uyahlabela ke Davide la ubonga uNkulunkulu. Awukhulume Nkosi. Ngiyakutsandza Simakadze, wena lonemandla ami. Hallelujah. Ubonga uNkulunkulu egameni likaJesu emva kokunqoba, emva kokusindziswa egameni likaJesu. Uthi ngiyakuthanda Simakadze wena longemandla ami. Ngalamanye amagama lana siyakhutsatwa kuthi amandla nakakulahlekela egameni likaJesu lingisa Davide ngisukukhweshela emuva egameni likaJesu buyela kuNkulunkulu udumise libito lakhe ngoba yena nguye longemandla akho nguye lokumelelako nguye lokucobelako nguye lokusindzisako kwakho kutsi ubuyisele emandla ngekuthi nawe uzame kutikhulisa evini laNkulunkulu ufundze livi uhlale emthandazweni uzile egameni likaJesu ukhonde like never before lamandla ayavuseleleka egameni likaJesu. Haleluya. Lamandla akavuseleleki na ukhuluma ngale nkinga always. Emandla avuseleleka ukuthi wena ukhohlwe ngenkinga, ukhohlwe ngalokwentekile kuwe, ubuke uNkulunkulu angumsindzisi. Egameni likaJesu Davide lana wabuka uNkulunkulu, waqhubeka wathi Nkosi ngiyakuthanda, Moya ongcwele, uwe longemandla ami. Sidinga lokho yebazalwane. Egameni likaJesu noma timo tivunguza, sidinga ukuthi sithi siyakuthanda. Noma kungahambi kahle ngalesikhathi egameni likaJesu uvuselela emandla lamasha Egameni likaJesu vuselela ngedumiso. uNkulunkulu uyativeta anguNkulunkulu ngoba uthe edumisweni ila ngihlala khona. Haleluya. Lamandla ayavuswa idumiso. Lamandla ayavuswa ngumthandazo. Lamandla ayavuswa ukuthi wena umkhonde uNkulunkulu like never before. Haleluya. Umati uNkulunkulu ukuthi nguye longemandla akho. Haleluya. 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 Asusubeka emandla aNkulunkulu etikwetimpilo tebantfu egameni likaJesu. Asati thina ukuthi uNkulunkulu nguye kanye longemandla ethu. Haleluya. Haleluya. Ngalesinye isikhathi egameni likaJesu lomunye emandla ehliswa ukuthi kubathi uyatibuka enkonzweni ukhonta yedvwana kule family. Musutikhathata egameni likaJesu. Qhubeka ukhonte egameni likaJesu vuselele amandla akho. uNkulunkulu uyabe seyawenza umsebenzi kuleyo family egameni likaJesu. Haleluya. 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 uNkulunkulu bazalwane longemandla ethu. Angeke sikhone kutentela tintfo angekho uNkulunkulu. Siyadzinga ukuthi lamandla siwavuselele egameni likaJesu ngekuhlala ebukhoneni bakhe. Simkhonte uNkulunkulu kungahambi kahle, kungavumi lutho, but simbabate ngobumele kubatshado. Haleluya. Haleluya. Davide lana bekhuluma indzaba mbamba. Athi wena Nkosi ungemandla ami. Akakhulumanga ngemali, akakhulumanga ngebhizinisi, akakhulumanga ngemndeni wakhe ukuthi nina emndeni wami ningemandla ami, but waphakamisa uNkulunkulu longemandla akhe egameni likaJesu. Ngoba ngalesinye isikhathi abazalwane tiningi letinto lesiphakamisako sithi naloku kungemandla egameni likaJesu kanti uNkulunkulu longemandla ethu. Haleluya. Thina sidinga yena kuze egameni likaJesu sakhiwe kabusha emphefumulweni. Haleluya. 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 Kungakhoni kwefamily yakho akusho ukuthi wena saluyekela kukhonda egameni likaJesu. Khonda like never before. uNkulunkulu lotabe siyangenelela egameni likaJesu. Etidzingweni tetfu ngamunye nangamunye. Haleluya. Haleluya. Uthi ngiyakuthanda. Abo. Hallelujah. Ngathi Pawula ngalenye ilanga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Akhuluma naNkulunkulu egameni likaJesu ngenkinga yelinyeva. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu egameni likaJesu umusa wami ukwanele ngePawula egameni likaJesu. Uthi mina ebuthakathakeni egameni likaJesu kulapho esengibonakala khona. Ngifuna kuthini kuwe? Ungaphelelwa ngemandla noma kunetinto letiletha buthakathaka empilweni yakho. Cela uNkulunkulu arenew emandla akho ngoba unawo emandla ekumkhona noma simo singalungi. Haleluya. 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 Uthe buthakathakeni kula kubonakala khona nginguNkulunkulu kula bese ngikhuluma khona egameni likaJesu. Yiko ke Pawula wabe sewuthi ngingenta konke ngaye Kristu longiqinisako egameni likaJesu. Ngalamanye amagama emandla ayehla ngenxa yetimo endleleni emandla ayehla egameni likaJesu ngenxa mhlambe yokugula but uthi uNkulunkulu yena unemandla ekutha kwakhe kabusha uthole amandla lamasha ekukhona like never before but nawe unayo i-assignment yekuthi Nkosi ngiside renew my strength ngifuna kukukhonta egameni likaJesu njengalo make ngalekutaka kuthiwa bembethe amandla egameni likaJesu nekuhlonipheka angesabi lutho ngelikusasa. Haleluya. Thina nawe namhla sigcwele kwesaba ngelikusasa egameni likaJesu sekulahlekela amandla leNkulunkulu asiphe wona. Haleluya. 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 Wakhuluma phela kubafundi bakhe wathi mntanike amandla niyawenta imisebenzi lengatulu kwalena lesiyentako namuhla ngoba siniketiwe namandla mane ngenxa yebudze bendlela emandla yasiphelela egameni. kaJesu bese sesihamba kancane kanuthi uNkulunkulu khona lapha ekuthakathakeni phikelela egameni likaJesu mina ngitabe sengiyakuqinisa. Haleluya. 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 Wangihlawulela. Wangithobela imisebenzi yakhe iyabonakala. Wangihlawulela. Wangihlawulela, wangithobela imisebenzi yakhe iyabonakala. Iyabonakala kimi. Imisebenzi yakhe iyabonakala. Haleluya. Namhla uNkulunkulu utawuqinisa mina nawe. Kuthi mcele uNkulunkulu akuphe amandla lamasha. Emandla ayakuphelela. Umdlandla wekukhona uyaphela. But uNkulunkulu ukhona lo renew emandla. Uma ngabe umzalwane sekamphelela egameni likaJesu. Kwakho ukuthi ubambelele udumise uNkulunkulu njengaDavide egameni likaJesu wamdumisa simo singahambi kahle wathi Nkosi ngiyakwati ukuthi wena ungemandla ami egameni likaJesu uma singaqonza lokho egameni likaJesu ngeke sibe nenkinga haleluya haleluya kuthiwa egameni likaJesu Davide bekabese uyakhuluma ukhulumisa moya wakhe egameni likaJesu haleluya ngalamanye amagama kufundiswa mina nawe kuthi egameni likaJesu kuze umoya wakho emandla akho aphakame ekukhonteni uNkulunkulu kuhlala evini so uhlele evini ungene emthandazweni so uhlele emthandazweni egameni likaJesu uphindze ungene kuzileni egameni likaJesu ufuna ukuthola amandla lamasha egameni likaJesu asibekisele omunye umbhali athi awusakhumbuli yini Jakobe ukuthi wendani wabambana naNkulunkulu egameni likaJesu angikhani uNkulunkulu akhulume empilweni yakhe egameni likaJesu ngalamanye amagama awuyekeli kubambana naNkulunkulu noma uva ukuthi amandla ayakuphelela haleluya haleluya thembekile uNkulunkulu uthi ngiyakuthanda Egameni likaJesu wakhona ukufeyisana nemnakabo egameni likaJesu ngalamanye amagama uma sewuthole lamandla la kusimakadze uyakhona kutifeyisa timo uNkulunkulu ente umsebenzi athobise egameni likaJesu nanaku lebe kuphakamele haleluya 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 kuthiwa ngaleli langa naMoses egameni likaJesu wakhuphuka insamba egameni likaJesu ayothola amandla lamasha wabuya sekangasabukeki agcwele inkhatimulo yaNkulunkulu ngoba lamandla ayafunwa lamandla ayatholwa egameni likaJesu ngekufuna lenkosi yenkhatimulo egameni likaJesu awuhlali nje ukhibike uthantatitela uyasukuma egameni likaJesu uyofuna le nkosi yenkhatimulo egameni likaJesu utawuthi nasewehla kule ntsaba wehle ugcwele inkazimulo haleluya emandla nkulunkulu haleluya haleluya sitavula Psalms 103 egameni likaJesu haleluya kuthiwa wabe uyakhulumisa umphefumulo umoya Egameni likaJesu. Psalms 103 verse 1. Uyakhuluma David. Hallelujah. Ngoba na ungasati ukuthi wente njani egameni likaJesu funa lamandla uNkulunkulu. Uthi Nkosi ngiyeva yamphelela. Kuningi lekuhlangabetana nako. Kepha Nkosi ayatholwa ngekuta kuwe. Egameni likaJesu uthi onke amandla siwa athola okuhlala baba okuhlala okuhlala. livi, ekuhambeni ngetimiso takhe, ekwenteni konke lokuhle, lamandla yavuseteleleka egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Psalms 103. Ihlabelelo chapter 103 verse number 1. Sihloko sithi Sihlabelelo saDavide sekudumisa Simakadze ngemusa wakhe. Haleluya, haleluya. Kuthiwa wabe uyakhuluma, ukhuluma nemphefumulo wakhe. Haleluya. Ngalamanye amagama siyadzinga ukuthi sesike sicoce namoya waNkulunkulu etiphilweni tethu. Haleluya. Mphefumulo wami, dumisa Simakadze. Khuluma nemphefumulo wakho. Uthi mphefumulo wami, dumisa Simakadze. Ufuna wona lamandla. Ngalesikhathi akhulumisa lo mphefumulo egameni likaJesu, athi dumisa Simakadze. Iyaphakama le ndumiso. Uyavuseleleka egameni likaJesu. Ngoba kuyenteka spirit usive ukuthi sishona phansi, sitshele siyakhulunyiswa kuthi mphefumulo wami kunesimo lobhekene naso, dumisa uNkulunkulu. Simo siyakhulunyiswa, umphefumulo uyakhulunyiswa, ngoba kuyenteka ushone phansi, ungavumi nekuthi uthandaze, ungavumi nekuthi wendeni. Egameni likaJesu ufuna bese unikisa Davide kuze uthole amandla namasha wawukhulumisa. Wathi mphefumulo wami dumisa Simakadze. Haleluya. Ingabe bosokuqalile yini kutshela egameni likaJesu? Athi noma khona emaphimbo lakuhlebelako, uthi ayikhona mphefumulo wami dumisa uNkulunkulu kunasisimo. UNkulunkulu bese uyangenelela, ngoba onke amandla siwathola ngekuhlala kuye uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Nako konke lokukimi akudumise libito lakhe lelingcwele. Haleluya. Wathi nako konke lokukimi, but waqala ngani? Ngemphefumulo wakhe, ngoba wabona ukuthi uma ngabe kunawuthi konke lokukimi akudumise uNkulunkulu, ngingakaqali ngalo mphefumulo egameni likaJesu, ngoba umphefumulo umcoka nguwo kanye loyawubutwa ngalelinye ilanga egameni likaJesu ukuthi wendani. Uthi mphefumulo wami dumisa Simakadze. Haleluya. Khuluma nehlobo lwabantu loseliphelelwe ngemandla, sebalahlekelwe nalithemba nje lelisodvo egameni likaJesu, kanti kwamele ukuthi sihlanganyele kukhulunywe livi likhulule umuntu, liphilise umuntu egameni likaJesu, bese uhamba endleleni ungulokhululekile, bese uviswa lamandla nanga lathenjiswa abafundi. Haleluya, haleluya. Mphefumulo wami, dumisa Simakadze. Haleluya. Phindze uyaphindza egameni likaJesu. Ngalamanye amagama lento uyayiphindzelela na uva ungathi isimo siyakushaya, bese uyaphindzelela uthi mphefumulo wami dumisa uNkulunkulu, mphefumulo wami dumisa uNkulunkulu. Whatever lebekumile la ndleleni usasho njalo, kubese kuyadeda egameni likaJesu. Whatever lebekuyibhariya usathi mphefumulo wami dumisa uNkulunkulu, ungakaqali ukukhuluma ngale nkinga, qala ngalo mphefumulo wakho. Haleluya. Thina nasicala kuthandaza sicala ngale nkinga egameni likaJesu. Davide ucala ngemphefumulo wakhe kuthi Nkosi dumisa uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. So uyawutshela futhi. Ungatikhohlwa tento takhe temusa. Utshela umphefumulo wakhe kuthi uyathi singakhohlwa tento temusa uNkulunkulu lasentele tona, lokuthi siyaphila egameni likaJesu, asimdumise egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Ungithethelele lonke licala letono tami, abelaphe tonke tifo tami. Haleluya. Ukhumbuta umphefumulo wakhe angakaqali ukukhuluma ngenkinga la egameni likaJesu. Uthi hawu umphefumulo wami sowutikhohliwe letento temusa taNkulunkulu lasentela wona imihla nemalanga egameni likaJesu. Ngimi nawe labo lekuthi nasiphelelwa ngemandla. Emandla nekuhlonipheka sesilahlekele, sesinte nelithemba ngelikusasa egameni likaJesu. Silingise nanguDavide lowathi, mphefumulo wami thumisa Simakadze, mphefumulo wami ake udvumise Simakadze, ukhohlwe ngalokwentekile itolo, ukhumbule tento tebusa lasentele tona uNkulunkulu imihla nemalanga. Haleluya, haleluya. Avuselelwa kanjalo emandla egameni likaJesu ekukhonteni uNkulunkulu. Haleluya. Uthi uphindze uyasho la, uthi ungithethelela lonke licala letono tami, angelaphe tonke tifo tami egameni likaJesu, aphindze amhlenge aphephe kufeni. Haleluya. Bese enhloko umfaka umchele lomusa nesihawu. Haleluya, haleluya. Baningi egameni likaJesu labalahlekelwe ngemandla, baphelelwa ngemandla ekukhonta uNkulunkulu, but emandla ayatholakala egameni likaJesu nawuhlala kuNkulunkulu. Uhlala kanjani uNkulunkulu? Uhlale kakhulu evini egameni likaJesu, uhlale emthandazweni, uhlale ekufastini egameni likaJesu. Lamandla ayavuseleleka egameni likaJesu. Uke wahlabela lo mnye wathi, sivuselele Nkosi Jesu, sivuselele. Bayakasivuselele nanamhla emini egameni likaJesu, asiphe amandla lamasha nanga labathembisa abafundi egameni likaJesu, wathi bayowenda lokungetulu kunaloku. Nathi siyawadzinga namuhla, simkhonte uNkulunkulu ungathi siyaqala, singene emthandazweni ungathi siyaqala egameni likaJesu. Noma ngabe kumele empilweni yakho egameni likaJesu, tshela umphefumulo kuthi thumisa Simakadze mphefumulo wami, thumisa Simakadze mphefumulo wami, bese uyakhumbula natintento temusa lasentele tona. Haleluya, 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 haleluya. Ngoba nawudumisa uNkulunkulu egameni likaJesu, ukwenta uphephe egameni likaJesu ekufeni. Haleluya, haleluya. Enelise kuphila kwakho ngalokuhle, kuvuseleleke amandla akho ebusha. Haleluya. Uvuseleleke ube njengelusweti. Ngalamanye amagama, uNkulunkulu akakushiyi ulapha phasi, uNkulunkulu uyakuphakamisa egameni likaJesu. Kwehluke ngisho tinyawo takho, kuhamba kwakho, kwenta kwakho egameni likaJesu. Kuphela nawutawati egameni likaJesu ukuthi nangabe amandla uweva ehla, uthi mphefumulo wami thumisa Simakadze. Haleluya. Awugcine Nkosi Habakkuk 3 verse 19, isigcine egameni likaJesu. Usizwise elama abafuthi abafuthi asizwise namhlanje, asizwise Jesu abafundi. Haleluya. Nkosi yami, lamandla sitawuphuma nawo Oh, Jesus. namhla emini Praise God. egameni likaJesu. Haleluya. Habakkuk chapter 3 verse number 19. Sihloko sithi umthandazo waHabakkuk. Athandaza Habakuk. Simakadze loyinkosi ungemandla ami. Simakadze loyinkosi ungemandla ami. Haleluya. Wenta tinyawo tami tibe njengetenyamatane. Haleluya. Ungenta ngihambe ngiphephile etindzaweni letiphakeme. Haleluya. Hey! Haleluya. Hallelujah. Nangu Habakuk egameni likaJesu, umfakazi namhla emini egameni likaJesu kuthi nawufuna lamandla egameni likaJesu, nawufuna lokuchubeka ekukhonteni uNkulunkulu, kunetinto uNkulunkulu labese uyakwentela tona egameni likaJesu. Uthi nawutawati kuthi Simakadze uyinkosi empilweni yakho, ungemandla akho egameni likaJesu, uthi ngibese ngenta letinyawo tiba njengetinyamatane egameni likaJesu. Kwehluka kuhamba, uthi ngikwenta uhambe uphephile etindzaweni. Wangathi kulula egameni likaJesu, ngoba kushintshwe ngisho tinyawo takho egameni likaJesu, taba njengetenyamatane egameni likaJesu, ngoba sewuthole lamandla egameni likaJesu. Ngeke usesaba ngelikusasa lakho, ngoba uthi nginakwenta ube ngilophephile egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu wemusa. Uthi wonke amandla siwathwala okuhlala baba uthi ndawo wena uhambe endaweni ephakeme. Cela ngithandaza nebantu namuhla nabathi bese ngiva ukuthi amandla bayangiphelela, bese ngicabanga ukuhamba nala sonke, bese ngicabanga ukushiya nje nalokuthandaza egameni likaJesu. Nangu loKristu lovuselela ubuntu namhla emini egameni likaJesu, lophelelwa ngemandla, lolahle ithemba, uthi ngitamenta ahambe nasendaweni leliphakeme, ngoba utabanga yedvana, sekahamba nami egameni likaJesu. Athi lomnye umhlabelela, awumholele phela Nkosi edvwaleni leliphakeme kunami egameni likaJesu. Nanamhla uNkulunkulu sengayenta lento egameni likaJesu, akwenta uhambe endzaweni letiphakeme. Hallelujah. Cela kuthandaza nebantu athi ngithi niyohlala la phasi, ngifuna ukuhamba endzaweni leliphakeme. Uthi ngiphakamise Nkosi Jesu, ngisondeze sondeze baba. Angifuni mina, angifuni Uthi ngitawukwenta uhambe endzaweni leliphakeme. Uthi ngitawukwenta uhambe etindzaweni letiphakeme, ngoba uNkulunkulu lo wetsembekile, uNkulunkulu longalahlani. Lamandla nasiwathola sitawuhamba etindzaweni letiphakeme, noma ngakumele endleleni sitawunqoba konke ngaye, ngoba uNkulunkulu lo wetsembekile imihla nemalanga. Nawucela ipriest iqalele ingoma egameni likaJesu, egameni likaJesu, bese uvulekela uNkulunkulu uthi, Nkosi, sengiyafuna ukuthi inyawo takho tiguqule tibe njengetenyamatane, ngihambe endzaweni letiphakeme. Guqula inyawo tami Nkulunkulu la katakulidela khona egameni likaJesu, ukulidela to your destiny egameni likaJesu, ngoba sekuguqulwe inyawo takho lathi tawunyathela khona, utawulidla lelive, ngoba sewuguqule inyawo takho la utawunyathela khona, uyawunyathela tinyoka nabofecele angale tinyawo tiguquliwe egameni likaJesu, la utawunyathela khona egameni likaJesu, kusho konke lokungemimoya lokuhlelwe sitha angake uguqule tinyawo. Wathi ngitawutenta bese sewuhamba etindzaweni. Akukhulunywa ngendzawo yinye la, kuthiwa etindzaweni letiphakeme. Haleluya! Vulekela Nkulunkulu egameni likaJesu. Lamandla siwathola egameni likaJesu ngekuhlala kuwe. Lamandla siwathola ngekwethemba. Lamandla siwathola ngekumvulekela Nkulunkulu egameni likaJesu, kube khona kushintsha etinyaweni egameni likaJesu. Njenganamuhla nje la utawunyathela khona taba nemehluko egameni likaJesu. La utawunyathela khona ushiya sibusiso, la utawunyathela khona kusho umoya ufecele netinyoka, la utawunyathela khona oba sowunikwe lamandla egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthakhona lamandla egameni likaJesu, ugcwele amandla egameni likaJesu. Jehova ukhona. Thank you, Jesus. Sekugcwele amandla. Unyakaza amandla. UJehova ukhona. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Thank you.